Aray, puta. Sakit ba, bilatibaya. Ano to? Ano ka? Ha? Igo ko ba to? Pilas? Alulod. Yut tayo eh. Ano? Habok sa Ha? habok. Alulod ko. Ay, puta. Bato? Dako, udok dako, bilatibaya to. Yabok to. Uy, dasig ba? Pero way man sa nabuka, ano lang sa Waya, alulod, nabunggo alulod. lang. Alulod. Sakit eh, nipis sa daan. Oo, butang mo. Pumasok yung bato dito. Salo eh. Alulod. Wala. Ano lang, masakit lang kasi alulod eh. Mabok na Oo. Lugagi, Kaya masakit nga. Oh, bukol nga, masakit nga yan. Manhid. Man, buto eh.